এই তোমরা চলে নয়। তোমার কথা চলে নয়। Thailand আন্দোলন চলছে। থাইল্যান্ড আন্দোলন চলছে। ভিলেজ কমিটি অতি দ্রুতভাবে করতে হবে। Village committee election দ্রুতভাবে করতে হবে। Uddesho wngkha chwng Tipra Motha, sara Tripura tini, sara Tripura ni block no chwng deputation rwo. Chini dabi wngkha je ADC elaka 587 ta village, Tripura High Court ni single bench oti shigro village committee nirbachon khlai di hinwi order rijak November mase prothom saptaho. Kintu Tripura rajyoni State Election Commission bo khlaiyani tabo sikar kwrwi ebong ghoshona riya. Jehetu bo uddeshe nirbachon ghoshona khlaiya ong, se karone chwng tini deputation ma khlaio, Risumuk 38, 37 Risumuk Assembly Constituency o chwng Risumuk block no Tripura Motha rok tini iro gonotantrik bhabe doler siddhanto motabek chwng deputation ma khlaio. Ebong iro sorbodoliyo boithok wngwi thajak sob jaga ebong voter talika publish wngjak, prottekta village biro soijak, nirbachon kintu bo khlaiyak boi, karon BJP ro boi wngo je 587 village biro bo sobkoti village biro bo porajito wngnai. Ebong village committee nirbachon o jodi porajito wngo, tahole ta Bidhan Sabha doro bokni boro dhoroner ekta agat sopainai, sei karone bok sahos kaiya. Ebong chwng dabi khaio State Election Commission rajyo sorkarni dulotikkane tong, bo kin bini doro bondhokrito, si bini uddeshe chwng tabok tinini deputation sara Tripura chwng ma khaio. Proyojone chini dol siddhanto khaijak 5 tarik Astabolo rajyo bhittik ebong village committee nirbachon no sanai chwng birat akare jomayet khainai, bo chini doler siddhanto. So oti shigroi village committee nirbachon nayok chini Tipra Mothani dabi. Nirbachito songstha no eibabe tonmaya. Osubno.